Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, nanglitum kadokave sitame mephun lang pusi ning thelo, neli sitame mephun lang. Lapen pini neli nangtum aphan pudam abang ke lahelo, nanglitum marjiding thrui pen kachonghong, Birikman along video pini arni angsam baji 6 pen lote nangtum langpon long ikpo. Nanglitum langponpo pusi ning thelo, athe, kedamtang arni sitame nangtum cherap nangchetudun piklo, lapen nang subscribe sitame subscribe dunlo, views ta dopik piklo. Lapu nangtum aphan sitame kadokave sitame akero nangpipar piklo, lapen ako pini le thot sitame nangtum nangcherap nangchetudun pusi neli ning theparlo. Asonsi nangtum, nang subscribe pidun tha, lapen nang share pidun tha, lapen ke isi pachini abang ke lahenlo, nanglitum ladak, nanglitum aning kehang nai, cheparjan abang pu, Kongner apo, mate Jogen Terang alangli sitame doji, lapen ke Sarbura Khokkho, mate Sarmon Bey alangli sitame dak klangji, lapen ke cheparjan abangpi ke Hunmili Hansepi, nangtum ning kedok nai, lapen arje keme nai, Hunmili Hansepi sitame dak klang ikpo. Nangtum nanglangdunpo pusi ning thelo, kedamtang arni pen netum aphan, penang nangkarjupon do ya. Birikman channel ke avelo ma, chekak daklo ma, chebongdutlo ma, mate kopi apotsi chekak dak pu phone sitame nang call do lapen ke Facebook along sitame message pleng chenlo, neli reply dun-et dopik lang lapen ke ne YouTube channel, ne mena personal channel along sitame comment sitame lason nangkepidun dopik nang. Amatsi neli non nangtum aphan paklar thupo, netum thangta kali, netum, sai ke-ong ajoine apor chetonte pusi netum bonai longle re. Lasi non abang netum selam pon thulo, semar pon thulo, morning angsam pen ke nangtum langpon longpo. Hala Birikman a channel along abangsi nangtum langpon long ikpo lapen nangtum nanglangdun vekpo pusi neli nangtum aphan ning thelo. Lasi neli pini ke la-ansi nangtum aphan pachini chalo, kardom. Oh, thalang, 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 thalang. Nanglitum lang tungte sitame hala video abang berplep ra bikok tha de. Lason henlo kacherap.